Takže co budeš číst? Tvé slova, jo? Spa. Tak znova. Sa. Va. Ve. Zaváté. Se. Ve. Tak. Severák. Se. Le. Se. Ve. Tu. Tu. Ve. Ru ze severu. Ještě? Pozadu. Ma. Lu. Se. Na. Tohle. Ma. Mra. Ki. Se. Mrazy. Je. Ta. Ve. Se. Vydali se. Ki. Kv. Ke. Kví. Ve. Ve. Kvílí, to je slovo, viď. Poslední. Ještě. Už ho podívat. Ještě jdeme to. Se. Me. Na. Se. Pa. Pe. Tri. Da. Ve. Spadali. Po. Le. Po. Ko. Le. Na. Sto. Pa. Sa. Ta. Pi. Zatápí. Sta. Sa. Pa. Ty. Tla. Zapadá. Kuži. No. Sa. Ta. Za. Se. Sli. Co to je? Le. I. Sales. Na. Mi. Nu. Po. Pa. Ta. Po. Ta. Ví. Sta. Povídá. O. Sa. Zle. Va. To. Ko. Se. O zlé koze. Sa. Za. To. No. Sa. Ma. Tu. M. Mu. M. Ku. O zlatém zámku.